Nos a diskutí awe trempan entre Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, tokante e geschillenregeling i a yega na un rekomendashon, konklushon, kaminda ta bai tuma e kambionan ku Aruba a proponé den e lei pa e geschillenregeling, ku ta bai manda esaki pa e parlamentonan di Kòrsou, Sint Maarten, Aruba pa diskutí riba dje i despues ku parlamentonan a diskutí riba esaki ta mand'é pa e gobièrnunan, anto e gobièrnunan na fin di dia lo komuniká ku otro i presentá esaki na e Rijksministerraad, esei ta riba e geschillenregeling. Riba e parti otro ku tabata ta hopi interesante tambe ta e retonan ku tin riba connectivity. E prijsnan karu ku tin pa esnan ku ta biba na Aruba, na Kòrsou, na Sint Maarten, pero tambe tuma Saba, Sint Eustatius ku Boneiru den esaki, ku ora ku biaha entre e islanan e gastunan ta sumamente haltu, e kostonan ta haltu. I kon por stimulá uno e gobièrnunan pa yega na otro, huntu ku Hulanda riba esaki, pa wak si tin un manera òf otro ku por resultá den un rebaho supstansial den e prijs ku e ban bisa komunidatnan di e islanan tin ku paga pa por bishitá otro. E tin un karakter sosial ku esaki, sosial ekonómiko, pero si bo mira e kompetensia hopi bes ta unfair, pasobra bo tuma paisnan manera Fransia ku su ex kolonianan, bo ta mira ku nan ta haña rebahonan spesial i esaki ta un lástima ku esei no ta konta ku ora bo biaha entre e islanan hulandes den Karibe. I pa mira kon por ban bisa traha huntu ku Hulanda riba esaki pa den e forma aki, segun e reglanan internashonal, ku tòg bo por tin insentivonan spesial pa ku e islanan aki ora nan biaha ku otro. Dus e diskushon tabata interesante, a palabrá ku promé ku fin di aña lo tin un konferensha ku e islanan huntu, kaminda ta bai invitá ekspertonan na e DCAA pa bin duna eigenlijk un presentashon kiko ta e retonan, kiko ta e rasonnan ku e prijsnan aki ta haltu i di e forma ei tambe wak den ki forma por ta por tin insentivonan ku e paisnan konhuntamente por traha riba dje, kumpliendo na tur momento ku e leinan internashonal pa e resultá den un rebaho supstansial pa e habitantenan di e islanan den Karibe Hulandes. Pa lokual ta e komienso eri tin diferente temanan tambe di atenshon ku señor de Meza lo mira i anhelá pa asina aki wòrdu dediká atenshon na nan. Sí, ta bai tin un presentashon di kada pais, dus Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda, pa splika un tiki di e desaroyonan ku tin den kada un pais. Tambe ta bai papia tokante e situashon di esklabitut den pasado, kolonialismo ku tabata tin. Tambe ta bai hasi un presentashon riba e protekshon di datasnan ku tin di hende enzovoorts. Ta bai tin diskushon riba onderwijs, ku ta algu sumamente interesante, tumando e retonan ku kada pais tin riba esaki, pero tambe un di e tópikonan ta pa e studiantenan di Hulandes Karibe, dus di e islanan Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, ora nan bin studia na Aruba, e retonan grandi ku nan tin, ku esaki ta un desventaha pa nan ora nan yega akinan, ku ta hasi bida pa nan hopi mas difísil. Pa mira kiko por hasi den Reino pa krea, ban bisa, pa di aspektonan muchu mas positivo i gewoon, por ehèmpel, ora nos studiantenan di Aruba bijvoorbeeld bai Hulanda pa bai studia, hopi di nan tin retonan grandi pa haña un lugá di keda, un kas, un apartamento òf den un studentenflat. I tin otro retonan tambe ku nan ta konfrontá kuné ku bo ta tende semper di e studiantenan, pero awor aki ta riba nivel di diskushon di IPKO ta bai trata riba esaki. Tambe ta bai tin diskushonnan i presentashon riba e parti di kambio den nos klimaat i tambe tokante energia alternativa. Dus e ta algun dia di interkambio, diskushon entre e paisnan di Reino Hulandes ku ta bai ta sumamente interesante. Perfecto. Alright.